vakacaucau rawa. Kere, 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 kere. Keitou mo sa mai vola toka na pseudology o keitou. Welcome on board. This is Captain Oscar. Aye, aye. Ni cabe mai ni loloma matanitu, sa dau balavu na gauna me sa kena dau sotava. Ia ni sa dau yaco mai me sa kila ni sa yaco mai na Karisito ena neimami bula. Ira cava tu mai, ira na neimami, ira tu mai Suva, ni ra rogoca ni lawalawa mai minisita, ni ra gole mai na siga Seniua. Ira kila ni dina ni lawalawa ena mai solia tiko e sautu ena loma ni neimami vanua vakaturaga. Tai kei na vanua vakaturaga. Tiko saka na gone turaga ena nodatou tikina vakaturaga na vanua o Udu. Tiko saka tale ga na lesilesi ni bose o Viti. Tou tiko saka rawa na nodatou veivosaki na mataka nikua. Matai, tou kere veivosoti na neitou ilawalawa keitou gole saka tiko mai. Ke dua na ka e baleca se sega ni rakorako ena vakarau vakaturaga vakavanua ena neitou basika mai na nomudou dela ni soso na turaga ena mataka nikua. Keitou kerea saka tiko me keitou vosoti. Au kila ni mataka nikua sa matata saka tu ni na gole saka tiko mai na veiqaravi ni matanitu ena nomudou matasawa na turaga ena kena sagai na veivakatorocaketaki ena veitaudaku ni koro lelevu. Au via vakaraitaka saka vei kemudou na turaga na ilakolako saka oqo e sa roboti Viti taucoko. Keitou a sa gole saka tale ga mai Vanua Levu e liu. Keitou a gole ga mai ena gole vakacakacaka na rai wavoki ena vanua e vei kei iratou e Labasa vata kei Savusavu. Na ilakolako saka oqo na igolegole saka ni matanitu ena kena vakadewataki e dua na veivakatorocaketaki baleti ira na gole saka tiko i valagi me ra lai cakacaka ena kena vaqaravi na veivakatorocaketaki ni bula vakailavo ena veitaudaku ni koro lelevu. Dou sa rairai rogoca saka tiko na turaga ena retio, na walesi. Rogo saka tale ga ena pepa, na kena volai na pepa na golegole e gole saka tiko i valagi. Mani levu na leqa e lai laurai saka mai kina ena imatai ni lakolako ni qai vakatovotovo ga na matanitu o Viti me curu ena veivakacakacakataki mai valagi. Me vaka era sa qarava tu na veiPasifika ena veimatanitu ena Pasifika ena loma ni 7, 8 na yabaki sa oti. Dou sa rogoca saka tiko na turaga ni keirau a gole i Australia vata kei Niusiladi me lai dikevi mai na cava e leqa ena nodra vakau na noda gone ena lai vakacakacakataki mai vanua tani. Keirau a gole saka na dua na timi, keitou le lima. Keitou gole saka i Niusiladi, keitou lai gole i Australia. Lai dikevi mai de dua na kena imoimoi E laurai ni na vakavinakataki me rawa ni vinaka na keda irogorogo ni da lai vakaitavi ena cakacaka mai valagi. Mai lesu saka mai na timi, au sa mai kerea na matanitu me sa veisautaki na idavodavo ni veivakacakacakataki i valagi. Au lai raica saka ena veitabagauna sa oti, au kila ni dau kila saka tiko na turaga ni dau qaravi na cakacaka vakavanua e mana na ka taucoko. Au sa mani kerea na matanitu me sa au kauta meu moica na imoimoi ni veivakacakacakataki me sa lako saka vakavanua. Dou sa rogorogo saka tiko na turaga sa oti toka mai na veiyasai Viti taucoko, veiyasana i Viti. A qai vo saka oqo me keitou otiva na Moana i cake i Vanua Levu, na vanua e yawa saka mai Labasa vata kei Savusavu. E sega saka kina na ivurevure ni lavo vei keda na lewe ni vanua. Na ilakolako saka oqo, kemudou na turaga, keitou sa mai kauta saka kina e dua na ilakolako ni tikina o Udu. Keitou nuitaka saka tiko ni neitou lako nikua e sa na soli vei keitou e a tolu na yaca ni gone mai na veikorokoro e Udu, me vei Udu, me lewe 15 mai Sevu. E nuitaka saka na matanitu ni lewe 15 saka oqo eratou na gole, nodratou lesu mai eratou na qai mai kauta na timi ni veikoro. Au lai dikeva saka mai ke taqoqo vakavinaka na vanua, e caka na kena veidigitaki vakavanua, caka na kena vosa vakavanua, caka na kena lotu vakamana, vakamanataki na nodra sa digitaki na cauravou. E digitaki tale ga na iliuliu ni lakolako mai na vanua. Au sega ni vakataratutu vei au ni na lai mana na cakacaka mai valagi. Na neitou gole saka tiko mai qo me sa mai kau na yaca, me sa qai caka na veiqaravi ni matanitu e dodonu me veiqaravi kina, me rawa ni curu na yacadra me ra sa vakarau me ra gole i vavalagi. Au na tukuna saka ga vakararaba na iulutaga lelevu me baleta na ilakolako saka oqo, me tou na qai veitalanoa saka tiko kina ena oti saka na noqu vosa. E nuitaki saka tiko na noqu lai raica na noqu gole i vavalagi. Kevaka e sega ni yavu vakavanua, yavu vakalotu na ilakolako e gole tiko qo i valagi, ena sega ni rawa ni mana na cakacaka lai caka saka mai yasana. Qo saka na rai ni matanitu. Na rai ni matanitu ni vakadewataki na bula vakailavo, na veitaudaku ni koro vakavalagi. Me vaka me social, na kena vosa vakaperitania, social economic development. Me bula vakailavo ena taudaku ni koro vakavalagi, me vakatubu bisinisi ena veikorokoro e yawa mai na koro vakavalagi. Oya e sa vakatabakidua kina na matanitu me sa qarava na cakacaka ni veivakau vei ira na tamata cakacaka me ra lai cakacaka na iteitei, me sa gole saka vakavanua. Vaka saka ni lima saka tiko na nodatou koro ena tikina Udu. Kena ibalebale keitou nuitaka saka me sa na lako e 15, e tolu saka mai na veikoro me ratou sa vakatovotovo me baleta na lako saka ni tikina. Au sa kaya oti saka tiko ni ratou na lai gole lesu mai na vakatovotovo oqo, eratou na mai veivuke vei iratou na neitou vakailesilesi me ra qai mai digitaki na lewe ni koro me ra mai muri. Oqo e gaunisala ni matanitu, e gaunisala e raica na matanitu ni vakavurea na vakatubu cakacaka ena taudaku ni koro vavalagi. E dua na nodatou cauravou e sa gole i vavalagi e lai rawata mai e dua na ilavo, ena mai vukea na bula vakamatavuvale, ena mai vukea na bula vakamataqali, ena mai vukea na bula vakoro, ena mai vukea na bula ena nodatou tikina. Dou tiko saka na turaga, au mai wasea ga vakamatailelevu na inaki saka ni neitou gole saka tiko mai nikua, me tou qai veitalanoa saka tiko kina, veitarotarogi saka eso na ka e sega ni macala. Sa vaka saka na kena levu. Ke sa donu saka vei kemudou, dou sa digitaka, dou nuitaka na ilakolako me sa soli saka tale. Ke dou vinakata me dou qai veitalanoataka tiko. First ina na medical, sa na kai fitness test. Ia. Ia na nei ada. 2.4 kilometer yani. Ena me vaka na police station. Next week o na wavu i. Na yacaqu o Josevata Balaibuca Malaude, au cauravou ni Nabauono, Udu Point, ena tikina o Udu. Ka levu na marau, sa ka levu na vavinavinaka ni rawa ni siro mai na matanitu na veikorokoro me mai yaco kina na veivuke. Keimami tu yawa mai tauni, keimami rogoca tu ga na itukutuku baleta na lai cakacaka i valagi. So na iwase ni tamata levu vei keimami sa saga tiko. Io, vaka ga da ka levu na neimami marau ni rawa sara ni ratou yaco rawa mai na koro me mai digitaki sara na lewe tolu na veikoro. O yau mada ga qo e dua vei rau a sasaga balavu tiko. Au marau vakalevu ni sa yaco sara mai dela ni yavu. Marau vakalevu ni sa yaco sara mai dela ni yavu na veivuke levu. Vakavinavinakataka tiko na matanitu, o na veivuke tiko vei ira lewe ni vanua. O yau na yacaqu o Lasarusa Vulecili, au turaga ni Oro mai Nuudamu, ena tikina o Macuata. Taumada sa levu sara na vakavinavinaka ena vuku ni matanitu ena vakarautaki mai na, o na veiasa mai Lavai me baleta na ilawalawa, sa vakarautaki ena toso na ilawalawa, sa levu na vakavinavinaka. Ena vuku ni qara ilavo ga ena vanua o Udu sa dau matata tu ga, dau qara ilavo tu ga i waitui. Ia na waitui e na drai ga ena qai rawa ni sotavi na nomu gagadre. Ena vuku ni lawalawa e yaco mai niua, ulaini sa na rawarawa kece na vuvale, ena vanua, ena lotu, e sa na rawa ni qaravi kece. Na yacaqu o Maikeli Sawaqa, au turaga mai Nukusa, au mata na tikina tiko o Udu. Sa dua na ka ni veivakalougatataki levu. Neimami dau rogoca tu ga na itosotoso era goleva tu ira na veivanua tani eso, era gole tu yani i Niusiladi, i Ositerelia, na nodatou vanua na vanua dredre. Ia era sa mai rogoca na itutu na siga nikua, sa ka levu na nodra marautaka na matanitu sa cici tiko ni sa taura vakavoleka tiko mai na draki ni bula vakailavo ena loma ni nodatou vanua oqo o Udu. Na vakanananu sa tiko, keitou sa veitalanoa tiko vata kei iratou na turaga me na sauma na tikina na veika eso me baleta na nodra visa. Ia ena tiko na wase ni lavo me ra na qai sausaumi lesu mai ena vuku ni tikina na gauna dredre ira sa na tasova, sa na vakarawarawataka na tikina ena vuku ni nodra tosotoso. Ena sega ni levu na ilavo e lalawataki me baleti ira. Kevaka ena levu ena rawa ni tiko na 500 na dola. Kevaka ena levu ena rawa ni tiko na 500 na dola. Baleta ni sa dua na gaunisala ni veivuke ni sa tiko vei ira na veika vakailavo eso, sa na rawarawa me ra mai vukea na nodra bula na lewe ni vanua o Udu, ka vaka tale ga kina na gaunisala ni nodra suka tale o ira era sa bera ni gole yani Niusiladi se Ositerelia.